Несмотря на ночное время суток, Аргунская мечеть заполнена практически полностью. Дети и старики слушают проповедь богослова. Заместитель муфтия Салах Межиев рассказывает о жизни устаза Кунта-Хаджи. ТӀарикъат болх аьлча, цхьаболчу нахана моьтту иза шариӀат чохь а боцуш, цхьанхьа мичара бу а ца хууш, цхьа болх бу моьтту хьабе. Бац дера. ШариӀат чуьра эггара хьо Далла герга вуьгуш долу, хьалха дина долуш долу хӀума, шена чохь гулдина долуш долу хӀума, и тӀарикъат ду. ТӀаккха шариӀат чохь ду и тӀарикъат. ШариӀат чохь волуш бен тӀарикъат ца лело. ТӀарикъат чохь волуш волу стаг шариӀат чохь ву иза. ШариӀат чохь чӀагӀвелла ву иза. Хила везаш ву иза. Илсхан-Юртара Хьаьжа-Сара, къайле цӀа йойла цунна, аьлла-кх: «Валлаш бен шина куьйгах тера хилалаш. Ши куьг вовшийн цӀандаш ду шуна. Валлаш бен шайн вирдош, гусул бош, вирдош, бехке волчу меттехь, йоьзна тӀе тӀесний бехказло ялийла, бехказлохуш. Валлаш бен шайн бусул бош кӀор чу воьдучу хенахь, цунна куьг лолаш, кӀор чу ма вахийталаш». Хьаьжин къамел ду иза. Некоторые лжепроповедники, не совсем понимая одну из составляющих религии тарикат, распускают неверные слухи о суфиях. Они ставят под сомнение их заслуги в распространении ислама и обрисовывают их жизненный путь ложными красками, отметил Салах Межиев. Устазо элира аьлча, хорш йохуш бу цхьаболу нах. Делан гергарчо элира аьлча, хорш муха йоху стагана? Делан гергарчо аьлла ма дац Дала бохуш дерг, пайхамаро бохуш дерг бен, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна къамел хир ма дац Дала бохучунций, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бохучунций там беш бен къамел хир ма дац цунна. Оцу Делан гергарчо аьлла долуш долу къамелан тӀе къамел муха тосу, цунна дегӀан терза муха хӀотто ахь, хьайн дегӀан терза ахь муха хӀотто цунна дегӀан? Хьо Дела везаре, Дела вовзаре, баккъалла а долуш Делах кхераре хьо кхаьчна а ца хилча. Многие из сидящих в мечети, наверное, впервые слышат о важности соблюдения вирда. Все они являются последователями учения шейха Кунта-Хаджи Кишиева. Сегодня для них особый день, ведь они станут мюридами, что накладывает на них обязательство посещать зикр в каждую среду и воскресенье. آمنت, со теша, بالله, Делах, وملائكته, цуьнан малайкех, وكتبه, цуьнан жайнех, дуьненна а, къематденна а, и Кишин воӀ устаз веций аса. Дагца бакъдерш, маттаца мукъарло деш. Илсхан-Юртара Хьаьжин вирдехь болуш болу нах хӀора цӀийнан цхьацца стаг юкъа ваийтур ву аьлла, иза хӀора цӀийнан аьлча, хӀора фамилех хуьлу иза. Аргун-гӀалахь тобанна юкъабаьхкинарш 375 мурид ву. ТӀедогӀучу кӀирнах Ӏовдин вирдехь берш вовшахтохар, цул тӀаьхьа Доккин вирдехь берш вовшахтохар. Иштта хӀокху юьртан барт хилла, хӀокху юьртахь йолуш йолу тоба стам еш, кегийрхой юкъабалош, тӀарикъат кхайкхош, дендеш, иштта хилла барт бу кхара. Сотни мюридов стали в единый круг для совершения одного из главных обрядов кадирийского тариката — зикра. В ближайшее время теперь уже пополнившаяся группа мюридов из Аргуна посетят Хеди-Зиярт. Адам Хаджиев, Нурит Ипиев, Заур Магомадов. Новости.